Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a pi a poˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai maˍ e laˇ mehˍ. A shu htaˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Mehˇchawˇma oˇ ve awˬ hk'aw yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaˇ paˍ oˇ ve nyiˇ g'aˇ hu leh teˇ nyi le muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh vaꞈ hu caˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi gaˬ leh awˬ yaˇ paˍ uiˍ la ve teˇ g'aˇ, uiˍ ve teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma ca yehˬ k'a ca k'ai ve yoˬ ceˇ. Yehˬ k'a ca ve awˬ yanˇ hk'aw awˬ e nyiˇ g'aˇ chehˇ leh, teˇ geh chehˇ leh muiˬ caˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ e aꞈ tcuhˆ maˇ haꞈ ceˇ k'o, nyi paˍ teˇ g'aˇ awˬ e aꞈ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e yaˇ teˇ geh chehˇ leh muiˬ caˇ leh vaꞈ hu caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ mawˇ chaweh teˇ geh chehˇ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh vaꞈ hu caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi gaˬ leh awˬ e mawˇ la leh suh sheˍ ve yoˬ ceˇ. Suh peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ, awˬ e maˇ cawˬ ve pa taw yawˇ nyi ma haˍ jaˇ le. Awˬ e aꞈ chaw teˇ hk'aˆ kaꞈ awˬ e suh ve aꞈ g'a ga ha lehˬ g'a taˆ tuˬ piˇ ve, oˇ ve teˇ co awˬ hk'e chaw taˆ leh suh taˆ tuˬ htaˇ k'o, vaˇ cehˬ lonˉ yuˬ leh taˆ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Chaw oˇ kaꞈ taˆ tuˬ ve, awˬ e suh ve aꞈ chaw teˇ hk'aˆ ve ha lehˬ k'a awˬ g'a taˆ tuˬ piˇ leh suh ve ceˇ. Yaˇ paˍ oˇ yawˇ teˇ tiˉ cawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ jaˇ teˇ nyi le hawˬ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chehˇ chehˇ leh yawˇ dawˇ tawˆ la ve, yawˇ awˬ e tuˍ hpfuhˇ ca k'awꞈ nyi, nyi ma haˍ jaˇ leh yawˇ dawˇ ve ceˇ. Tuˍ hpfuhˇ k'awꞈ ca k'awꞈ nyi leh, oˇ mui aꞈ leh dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Yawˇ hawˬ leh dawˇ nyi ve, awˬ e aꞈ nyi ma haˍ jaˇ leh, hk'e te leh yawˇ k'awꞈ dawˇ tawˆ la ve, ngaˬ e aꞈ taˆ laˬ ve vaˇ cehˬ lonˉ htaꞈ awˬ hk'e ngaˬ e maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw awˬ tawˆ pawˍ a leh awˬ bawehˇ bawehˇ te leh, vaꞈ yehˉ awˬ keu caꞈ k'o daꞈ jaˇ nyi ngaˬ e ve taˆ tuˬ ve chi awˬ hk'e dawˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh yuˬ leh k'oꞈ e ve ceˇ. K'oꞈ e leh aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ vaꞈ lo k'oꞈ ve awˬ tawˆ a leh awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ tawˆ leh, awˬ kaˬ lehˉ awˬ vaꞈ awˬ keu caꞈ ve yoˬ ceˇ. Vaꞈ hu caˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ vaꞈ oˇ ve hu ve awˬ teˇ poˬ caꞈ k'o teˇ kiˉ lo uiˍ la ve ceˇ, teˇ hkeh ve a le. Nyiˇ poˬ caꞈ k'o nyiˇ kiˉ lo uiˍ la ceˇ. Vaꞈ uiˍ jaˇ vaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Shu ca nyi la k'o, yaˇ paˍ nawˬ meh hk'aˬ hk'e te leh vaꞈ hu ve vaꞈ daꞈ jaˇ neˬ, shu hk'e tiˉ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ viˉ paˍ kaꞈ ca k'awꞈ nyi la ve le. Ca k'awꞈ nyi la htawˇ yawˇ awˬ nyi paˍ chi vaꞈ hu caˇ kaꞈ paw sha tuˬ ve awˬ lawn, vaꞈ daꞈ jaˇ vaꞈ uiˍ jaˇ hk'e, vaꞈ hawˉ caˇ ve ceh kaꞈ paw sha tuˬ ve awˬ lawn dawˇ leh, yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh vaꞈ chi hk'e taw taw uiˍ a leh dawˇ leh dawˇ k'oˆ piˇ ceˇ awˬ nyi paˍ. Ngaˬ nyi paˍ nawˬ vaꞈ awˬ chi htaꞈ ma yuˬ caˍ leh vaꞈ chi taw taw daꞈ ve le uiˍ ve le k'oˆ piˇ a htaˇ, oˇ neꞈ e suh ve taˆ k'ai ve oˇ teˇ shawˉ taˆ k'ai ve vaˇ oˇ ve yuˬ laˇ leh tawˆ pawˍ a leh, vaꞈ yehˉ awˬ keu caˍ piˇ a ve vaꞈ teˇ poˬ k'o teˇ kiˉ lo uiˍ la leh ngaˬ vaꞈ chi hk'e uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. A viˉ paˍ-oˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te awˬ viˉ paˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ vaꞈ hu caˇ ve pa taw, awˬ nyi paˍ-oˬ, vaꞈ loꞈ k'oˍ ngaˬ ceˇ ngaˬ laˇ ngaˬ kaꞈ vaꞈ hu caˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Vaꞈ hu caˇ ve k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ ngaˬ leh taˆ ve leh awˬ hk'e vaꞈ hu ve yoˬ. Yawˇ vaꞈ awˬ caˍ piˇ a ve teˇ yanˇ yawˇ vaꞈ chu chu cawˬ ve kaꞈ, awˬ e maˇ haꞈ ve pa taw, vaꞈ awˬ teˇ poˬ caˍ k'o vaꞈ kaꞈ teˇ kiˉ lo yawˇ ve ceˇ. Nyiˇ poˬ caˍ k'o nyiˇ kiˉ lo shehˆ nyi ve, shehˆ poˬ caˍ k'o shehˆ kiˉ lo cawˇ nehˆ te leh vaꞈ kaꞈ suh peuˬ ve ceˇ. Maˇ g'a caˇ ceˇ. Awˬ nyi paˍ chi awˬ hk'e, oˇ hk'e te teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ paˍ geh vaꞈ loꞈ k'oˍ ca k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e haˍ, vaꞈ awˬ keu caˍ kuiˬ maˇ cawˬ dawˇ leh k'ai htaˇ, awˬ viˉ paˍ chi vaꞈ loꞈ k'oˍ oˇ ve aꞈ keu caˍ vaꞈ cawˇ suh peuˬ leh beuꞈ jaˇ leh, vaꞈ loꞈ k'oˍ oˇ ve aꞈ tawˆ cehˬ peuˬ ve ceˇ. Tawˆ cehˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi paˍ k'oˆ piˇ ve, Hk'aˬ baˬ le? Ngaˬ viˉ paˍ-oˬ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ, Oˇ nawˬ vaꞈ loꞈ k'oˍ ngaˬ vaꞈ cawˇ suh peuˬ, nawˬ vaꞈ loꞈ k'oˍ ngaˬ leh k'oˆ piˇ leh, ca k'awꞈ nyi g'awˆ ve ceˇ. Ca k'awꞈ nyi g'awˆ leh awˬ hk'e awˬ hk'oˆ baˆ oˇ hk'e ve yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ. Awˬ nyi paˍ chi yuˬ hk'awꞈ leh aˉ hk'aw chehˇ leh dawˇ nyi ve ceˇ. Dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ peuˬ tzuhˬ te cawˇ hehˉ dawˇ ve ceˇ. Peuˬ tzuhˬ g'awˬ te a leh awˬ shawˆ a shawˆ a leh peuˬ tzuhˬ g'awˬ te a leh peuˬ tzuhˬ te ceˇ. Peuˬ tzuhˬ te leh awˬ she tcuhˉ ve, oˉ k'oˍ a she cheꞈ ve hk'a peu-eˬ peuˬ tzuhˬ oˇ ve shawˆ a k'o hk'a peu-eˬ she kaꞈ mehˉ peuˬ ve ceˇ. Mehˉ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, awˬ viˉ paˍ kaꞈ yaˇ hu ve awˬ hk'aw yaˇ she tcuhˉ jaˇ ceˇ. She maˇ chehˇ-oˬ ve aꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ g'a kaˇ ve pa taw, yawˇ ca k'awꞈ k'ai ve ceˇ. Awˬ nyi paˍ geh, awˬ nyi paˍ geh ca k'ai leh, Nawˬ meh hk'aˬ hk'e te ve le? Nawˬ she kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ ve nawˬ, ngaˬ yaˇ she tcuhˉ jaˇ, nawˬ ve peuˬ tzuhˬ a tcuhˉ ngaˬ laˇ k'oˆ ceˇ. Hk'e te ngaˬ piˇ a ve teˇ yanˇ yuˬ k'oꞈ e leh yawˇ yaˇ kaˆ piˇ a ve teˇ yanˇ, yawˇ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ kaˆ k'o oˉ k'oˍ teˇ hk'aˇ oˉ k'oˍ mvuh paˆ ce poˬ ceˇ. Nyiˇ pawˆ kaˆ k'o nyiˇ hk'aˇ paˆ ce, yaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ nyiˇ miˇ, yaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ nyiˇ teˇ